Yr enw yw Rhian Jones a dwi'n gweithio i Canolfan Bwyd Cymru. Fy enw i yw Cerys Moel a rwy'n gweithio i Canolfan Bwyd Cymru. Enw i yw Mark Jones, fi'n gweithio i Food Centre Wales. Enw fi yw Gerall Morris a fi'n gweithio i Canolfan Bwyd Cymru. Mae Ganolfan Bwyd Cymru yn rhywle hollol unigryw. Dyw Canolfan Bwyd Cymru ddim yn cynhyrchu dim bwyd. Pobl sydd yn dod gyda syniadau nhw i ddechrau cynnyrch, mae'n dechrau ar busnes bwyd. Mewn ffordd dal dwylo nhw o'r man cychwyn ble i gael y cynnyrch, os maen nhw moyn gael shelf life sydd yn hirach. Reit trwyddo'r broses ni'n gwneud yn siŵr bod ni'n dilyn y rheolau sydd yn gyfreithlon gyda diogelwch bwyd i wneud yn siŵr bod e'n saff i phobl i fita. Dyled swyddfa fi yw gweithio gyda busnesau o gwahanol faint a gwahanol sectorau o caws i cig, bakery, gyd o'n nhw. Mae bob dydd yn wahanol. Gallai dod mewn i'r gwaith a wneud NPD work, i wneud hufen iâ, caws, sauces. Neu gallai mynd off-site i helpu nhw gyda gwaith papur fel hasp a salsa. Neu gallai gweithio getre a wneud gwaith gyda leiblo. Dyw 2 diwrnod ddim yr un peth yma. Un diwrnod gallai fod yn pasteurise o llaeth i client, y diwrnod nesaf gallai mynd rownd yn ei gwaith papur a checio bod popeth yn iawn. Y sgiliau byddwn ni'n gweud ar gyfer y gyrfa yma yw i fod yn dychmygol, i fod yn hyblyg a bod yn barod i'w wrando ar syniadau pobl. Y sector fi'n gweithio yna sydd llaeth. Mae lot o busnesau llaeth yn yr ardal. Maen nhw eisiau fi sefyll yma. Her i bobl i ddod mewn i'r sector yma yw meddwl mai fel jyst bod mwyn geg i nhw e. Mae fe mwy na hynny a mae mwy iddo fe. Chi'n lle meddwl a beth mae rhywun wedi goffod meddwl am wneud yr offer yma, wedi goffod creu wedi goffod hoi mewn yn y stafell a wedi ni goffod defnyddio fe i helpu clientau i wneud bwyd nhw. Un o'r myth gorau ni cael fel y job yma, fel food technologist, yw mae pob un yn meddwl bod ni'n gallu cycynio, ond sef ni'n gallu. Fi'n gallu, ond dim fel chef. Mae pobl yn meddwl chi'n gweithio ar llinell bwyd a jyst gwisgo hairnet a paco bwyd, ond mae lot o wahanol swyddiau i gael yn y industry fel NPD work, marketing, gweithio'n warehouse a pethau ffyra. Does dim digon o wybodaeth mas yna ynglyn â beth y faint o gwahanol swyddi sydd i gael i wneud yn y ffactriodd bwyd. Mae pobl o hyd yn gweud cewch am arlwyo bwyd neu cewch am fod yn rhyw fath o chef, ond mae fe'n hollol wahanol i fod yn ffactriodd bwyd i fod yna. Os ydych chi'n hoffi yr gyfraith, mae lot o gyfraith i wneud â fe. Os ydych chi'n hoffi tynnu lluniau o bwyd, mae hwnna'n rhywbeth arall sydd i wneud â fe. Mae yna amrywiaeth o wahanol swyddi i gael o fewn y diwydiant, felly byddwn ni'n gweud, os ewch chi mewn am un swydd, mae yna ffordd o ehangu a dysgu lot o bethau gwahanol.